Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih apak-apak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha. Wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhulu alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun. Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi, fahuwa khasirun. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, fahuwa halikun." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Besar Jami' Kecamatan Sitiuang, Nagari Sitiuang, Kabupaten Dharmasraya. Nan kito muliakan, Bapak Sekda Kabupaten Dharmasraya, Bapak Camat, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, tokoh-tokoh masyarakat, baiak pagawai sarak maupun pagawai adat, yang tardiri dari alim ulama, datuak pangulu, bundo kanduang, dan saluruh urang cadiak pandai nan maatak maatunkan di nagari Sitiuang. Saya doakan semua tokoh-tokoh masyarakat ini diberi kesehatan oleh Allah untuk mengurus kampung halaman. Amin. Khusus untuak bundo kanduang, salamo ambo pai wirid, di musajik ko lah nan paliang banyak salero. Baitu rajinnyo ibu-ibu mambawo kue untuak kami. Untuak itu, ambo persilakan. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang, jan dipaserakan saroknyo. Mudah-mudahan masjid kita tetap bersih. Malam ini dengan kadarullah, ari nan ujan-ujan santan, bapayuang karak sipuluik, mandaki Bukik Kue Bolu, manurun ka Bancah Raga-raga, talayang pandang bakeh haji, Tasanda tangan ka kalamai, malatuih badia pisang gadang, taserak piluru onde-onde, mangabuik asok sagun-sagun, tagak bendera kue sapik, mandaruik oto lamang panggang, bacakak katan jo apam, tabungkuak lari tabuang kopi, duduak manangih sarikayo, bangkalai ambo manyudahkan. Mudah-mudahan kato sambutan dari ketua masjid dan ketua panitia, kato sambutan dari Bapak Sekda, kato sambutan dari Bapak Wali Nagari, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan, ambo manyudahan bangkalai ko. Setuju? Amin. Ya Rabb. Bu, lai sehat sajo. Sakali lai ambo doakan ibu-ibu nan datang, dapek pahalo sabanyak titiak ujan malam kini. Ikolah nagari, ari ujan pi jamaahnyo rami jo. Ya Allah, selagi kami memohon, ya Allah, masukkanlah jamaah yang hadir ini ke dalam surga-Mu. Terimalah amal puasa beliau dan terima amal salat sunat tarwihnya, dan terimalah zakat fitrahnya, dan juga terima infaknya untuk anak yatim, fakir miskin, dan para duafa, dan juga termasuk infak yang jalan sebentar ini, lipat gandakanlah rezeki beliau, ya Allah. Sehatkanlah fisik dan jiwa beliau. Jauhkan beliau dari penyakit jasmani dan rohani. Kuatkan dan tingkatkan takwa beliau. Dan nanti suatu saat, apabila ajal kami telah sampai, ya Allah, matikanlah kami dalam husnul khatimah. Amin. Ya Rabb. Apo sajo nan tajadi, Pak, Allah ko tatap kito puji. Ndeh, ujan sahari, ah, ndak buliah. Ndeh, paneh sahari, ndak buliah. Karena di sinilah kekuasaan Allah. Apak-apak, ibu-ibu nan hadir kini ko, ado ndak nan pawang ujan? Kalau ado, cubo apak tahan ujan ko kini. Nan turun ko. Cubolah. Ndak ado doh. Sadang ka jamban se ndak bisa ditahan. Apo lai hari ujan. Mudah-mudahan hujan. Awalam yarau anna nasuqul ma'a ilal ardil juruz fanukhriju bihi zar'an ta'kulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun. Apakah tidak kamu perhatikan, Kami turunkan air dari sela-sela awan hitam, disiramnya tanahmu, sehingga sawitmu menjadi subur, getahmu menjadi berdaun, sebahagian dari tanamanmu itu sebagai mata pencaharian dan makananmu, dan sebahagian makanan ternakmu. Apakah tidak kamu perhatikan? Jadi, hujan penyubur tanah dan menghijau semua tanam-tanaman kita. Mudah-mudahan hujan ini membawa rahmat untuk kita. Amin. Sajak bulan puaso sampai jo salat 40. Kemudian salat tarawih, wirid pengajian, katubah hari rayo, mandanga wirid di YouTube. Lah bara macamnyo judul pengajian nan kito danga. Lah banyak yo, Pak? Ibarat urang manabang tabu, lah dicancang tabu tu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah, Ma nan manih tamu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka. Kalau ambo ulang lo mangaji malam kini, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Puaso lah abih, ari rayo lah sudah, sagalo ustad lah mangaji. Iya kan? Tantu ambanyo lai. Tapi walaupun manih tabu di pangka, amba tabu ka ujuang, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam, ujuangnyo? Hah? Ujuangnyo, pangkanyo? Ujuang. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok amuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. A ujuang tabu nan ka kito tanam malam kini. Nan katuju di apak, ah? Judul ambo caliak halal bihalal, tu indak bahaso Sitiuang tu doh, Pak. Tu bahaso Arab. Tabligh akbar itu juo bahaso Arab. Ya kan? Kaum muslimin, kenapa kita mengambil dari bahasa Arab? Karena Nabi itu orang Arab. Kalau Nabi itu dulu urang Dharmasraya, pasti bahaso Minang nan kito pakai di dalam memahami kitab yang diturunkan dek Allah babahaso Minang. Jadi, kito maniru Islam bukan maniru urang Arab, tapi mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kabatulan baliau urang Arab. Nah, itu sajonyo. Peraturan Al-Quran itu, bapak-bapak yang terhormat, kalau kita menyebut halal bihalal, itu ada dua kata yang digabung. Kalau kita bari baris, halalun bihalalin. Kalau kita hidupkan barisnyo, halalun bihalalin. Ada buya saya, guru saya, beliau Al-Mukarram Buya Sayuti Khattab. Ka Makkah jo kapa aia samaso baliau tu, 6 bulan pulang pai. 3 bulan pai, 3 bulan pulang. Kapa aianyo kapa lambek tu, Pak. Iya kan? Samo jo jalan bendi jalannyo. Kapa aia, asoknyo banyak. Kato baliau, dek lamo di ateh kapa tu, ado jando jo duda bakanai ati, banikah tu di ateh kapa tu. Dek 6 bulan di ateh kapa. Jadi, salamo di Arab, baliau tanyo ka ulama sinan, "Ma huwa halal bihalal?" Apa itu halal bihalal? Jawab orang Arab itu, "Ma fi, kami ndak tahu di siko doh." Ba mangko ndak ka tahu, tu kan bahaso Arab, kato Buya. Iyo, tapi kami ndak pakai. Kalau Anda sudah berhari raya, kemudian bertemu jalang-manjalang ka rumah, atau pertemuan di rumah ibadah, apa namanya? Itu namanya silaturahmi. Kenapa ndak dipakai istilah halal bihalal? Kato urang Arab tu, itu barek istilahnyo. Setelah itu, setelah halal bihalal itu, kita harus mengerjakan yang halal-halal saja lagi. Ndak ada yang haram. Di Indonesia, Pak Sekda, halal bihalal ko sudah dimulai semenjak Pak Soekarno lahir. Jadi lah 125 tahun. Lahir Pak Soekarno, Ah, mulai halal bihalal tu lakukan sudah rayo. Bara lamonyo tu. Tapi sudah halal bihalal, ado se urang tatangkok korupsi. Korupsi timah, oplosan Pertalite jo Pertamax, bara urang nan takicuah tu. Iya kan? Jadi, kaum muslimin, halal bihalal ini banyak sekali cabangnya. Makanya, setelah halal bihalal, kita harus bertambah baik akhlak kita, bertambah baik moral kita, semakin meningkat iman kita, semakin mendalam takwa kita. Kenapa? Setiap hari dimakan usia, badan kita semakin lemah. Semakin hari, dengan bertambahnya umur, selangkah kita makin dekat ke pintu kubur. Dan kita sibuk dengan urusan dunia, hatta zurtumul maqabir, engkau telah tiba saja di pintu kubur. Kalau sudah masuk kita ke dalam kubur, kaum muslimin, prosesnya banyak lagi. Pertanyaan malaikat di alam kubur, menunggu hari kiamat, proses di mahsyar, naik mizan, meniti sirat, banyak prosesnya lagi. Maka kalau kita baik di dunia ini, husnul khatimah kita, di kubur aman, di mahsyar aman, naik timbangan aman, meniti sirat aman. Ah, orang itulah yang disebut orang yang benar-benar sukses. Jadi urang sukses tu, Pak, masuk sarugo nanti. Iya kan? Bia jadi presiden lah urang di dunia ko, Pak, tapi masuak narakonyo. Tu ndak urang sukses tu. Urang nan sarugi-ruginyo. Iya kan? Jadi orang sukses tu bukan orang kaya, bukan orang berpangkat. Orang yang takwa kepada Allah dimasukkan oleh Allah ke dalam surga. Ah, itulah orang sukses. Asal masuak narako nanti, tu ndak sukses. Ah, ini yang akan kita cari. Makanya, di dalam kita hidup ini, ada tiga huruf jim. Iya kan? Yang dua jimnya baik, yang satu jahat. Jim yang pertama, jinnah, bangsa jin. Iblis dari bangsa jin ini. Itu tidak bersenang hati kepada kita, Pak, sampai sakaratul maut. Nyo gaduah taruih, Pak. Kenapa? Dia ndak dapat kepercayaan dari Allah untuk jadi khalifah. Nan dipicayo dek Allah jadi khalifah manusia. Kutiko Allah mangecek kepada malaikat, "Oh malaikat, ya Allah, Ambo ka manjadikan manusia manjadi khalifah di bumi." Tadanga dek Iblis. Apa kata Iblis? "Bagaimana Allah ini? Yang senior itu saya. Saya makhluk tertaat, menjadi imamnya malaikat. Kenapa manusia yang dipercaya jadi khalifah?" Jadi, iri hati, dengki inilah yang membuat iblis mengganggu kita sampai mati, Pak. Dan itu diizinkan oleh Allah. Ah, kecek Allah, ganggulah, kecek Allah. Nan umat Ambo ndak ka dapek dek engkau doh. Jadi kita hidup ini, Pak, benar-benar payah perjuangan kita. Antara bisikan malaikat dengan bisikan iblis. Bisikan iblis ado di dado kito, kamarnyo sabalah kiri. Bisikan malaikat ado di dado kito, di kamar sabalah kanan. Apa dia? "Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Diilhamkan oleh Allah dua sifat ini ke dalam jantung kita. Pertama sifat fujur, yang kedua sifat takwa. Kalau babuek maksiat jo awak sampai mati, Pak, lah gaek. Barati nan manonjol sifat fujur. Na'udzubillahi min zalik. Raso-rasoan sajolah diri awak. Jin tu ndak akan pernah kapok mengganggu kita. Pembantunya siapa? Syaitan. Syaitan tu sia? Duo. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi, yang jadi setan itu, Pak, bukan jin sajo, tapi manusia. Manusia nan maadu-adu urang, nan mahasut urang, nan mamfitnah urang, itu dipaluih namonyo kini, provokator namonyo. Urang nan jadi provokator tu lah barubah sifatnyo sifat setan. Provokator nan dibisiaknyo ka urang nan elok atau nan buruak? Kito ambiak se nan randah yo, Pak. Apak urang sumando di rumah urang. Tu anak lah bujang-bujang. Ah, kecek awak ka anak, ko mamak ang nan tuo ko ndak batua ko tu. Pusakonyo bao se ka rumah anaknyo. Iko amak ang mambali bareh, ndak dapek pusako. Ya kan? Ang tampa amak ang tu lah. Ah, itu ayahnyo lah jadi provokator. Kasanyo setan. Jadi urang sumando ko awak, Pak, ka kunci nan arek, ka puro nan taguah, ka pauni biliak nan dalam. Kok elok ratak lidah, bao barundiang jo mupakaik, kok elok ratak tangan, bao mamupuak jo malambuak. Tapi kalau jadi provokator tadi awak sabagai urang sumando di tangah rumah urang, itu namonyo urang sumando kacang. Iyo. Nah, rancak ciek sumando di Minang ko nyo, Pak. Sumando apo, Ustaz? Sumando niniak mamak. Kusuik manyalasai, karuah mampajaniah. Kalau inyo manyalasaikan masalah, urang nan manarimo, sanang ati urang. Nan bak disiram aia mawar, nan bak diureh pati santan, sanang anggoto katujuahnyo. Atau sumando niniak mamak. Kalau jadi kacang miang, kito bapak-bapak tu babayo. Baa kacang miang tu, Pak Ustaz? Nan banamo kacang miang. Dek ingin sarupo urang pulo, bagagang manjala tanah, biaso iduik di baluka. Buah labek baduyun-duyun, ujuik sarupo kacang paga. Bulu aluih bak bulu anak kuciang, itulah miang sabananyo. Kok dapek dimiang kacang miang, manggata sabatang tubuah, jo jantuang-jantuang mintak digawik, baralah sakik ka padiahnyo, tanyo ka urang nan lah kanai, ambo alun mancubo lai. Ketika kita belum jadi sumando di rumah tu, urang tu badunsanak akur sajo. Tapi setelah awak masuak ka sinan, urang tu pacah balah dah. Iya kan? Ah, inilah orang yang jadi kaki tangan iblis. Namanya syaitan. Minal jinnati wan nas, kato Datuak Parpatiah nan sabatang, pertama, syaitan yang asli, yang kedua, manusia nan dek jin. Manusia ketularan sifat jin. Nah, kemudian yang kedua, ada huruf jim, junnah. Kutiko bulan puaso patang ko, Pak, kato Nabi dahulu ka sahabatnyo, "As-saumul junnah." Puasa itu benteng, puasa itu perisai, yang pakaiannya iman dan takwa. Bu, ibu kutiko bulan puaso lah masak pabukoan. Urang ndak ado, awak sorang se di muko makanan tu, lai namuah mancubo sabalun tabuah babunyi. Ah, itu nan perisai. Iya kan? Itu nan benteng. Dikendalikan oleh iman dan takwa. Ndak ado urang mancaliak. Kok dicubo saketek baa tu? Ndak mau kita. Ah, itulah perisai. Perisai inilah yang akan kita pertahankan. Jadi, sudah halal bihalal, kito harus batambah baiak, ndak batambah buruak doh. Bu, kato Nabi dalam hadis tadi, "Man kana yaumuhu khairan min amsihi, fahuwa rabihun." Urang nan dalam iduiknyo baramal, barumah tanggo, bamasyarakat, ya kan, labiah baiak karajonyo dari maso nan lalu, fahuwa rabihun, itulah urang yang dikatakan menang. Wa man kana yaumuhu mitsla min amsihi, barang siapa yang kualitas imannya, kinerjanya, pergaulannya, rumah tangganya lebih buruk dari hari kemarin, fahuwa khasirun, itu urang rugi. Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi, sia nan ari kininyo, rumah tangganyo, caronyo mamimpin, agamonyo lebih jelek dari hari kemarin, fahuwa halikun, itu urang cilako. Jadi, kalau tambah buruak kualitas iman awak sudah rayo ko, Pak, bukan urang rugi awak, tapi urang cilako. Kalau samo, baru urang rugi. Maka harus meningkat terus keimanan itu. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat, kalau kita setiap hari ini tidak berubah dengan baik, itu arang tandeh basi binaso. Garam abih samba nan lamak. Talambek mangadang lambiak matah, suruik ka barehnyo tak namuah. Dikatokan lontong alun jadi, dikatokan nasi alah luyah. Ado ndak hadir malam kini Pak KUA, Kepala Kantor Urusan Agama? Urang dari Kemenag lai. Ado ndak urang Dharmasraya ko nan carai sasudah hari rayo ko? Carai nyo laki bini sudah rayo, ado ndak? Ah, kalau ado, Pak, tantu Pak KUA urang pangadilan agamo tahu nyo tu. Iya kan? Itu urang nan lah abih iman. Ramadan itu mendidik kita untuk jadi baik. Tapi kita berkelahi, ndak bisa didamaikan. Keputusannya pisah atau talak atau cerai. Inilah sesuatu yang sangat memprihatinkan. Oh, Bu. Bu. Ibu lai tahu buruang puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuah atau ampek? Tigo. Aba mangko ketek badan puyuah tu, baa singkek ikuanyo? Kaum muslimin, puyuah tu indak setia ka lakinyo. Jadi, jan mintak-mintak carai ka suami. Kalau puyuah tu lain lo, Bu. Baitu nyo lah batalua, talua ko nyo tingga se, ndak mangecek-ngecek ka suaminyo. Ari paujan mode ko, lah baitu se kecek puyuah jantan ko dalam ladang. Kamalah bini den tadi, ari paujan talua ka diarami nyo pai. Tapi apa katanya? "Ya Allah, berilah saya kesabaran, ya Allah. Istri saya tak ada mengerami telur. Kalau telur ini dibiarkan, ya Allah, dia akan dingin, tidak akan jadi anak. Maka saya sebagai bapak rumah tangga, kepala rumah tangga, akan bertanggung jawab. Tolong saya, ya Allah, beri saya kesehatan. Nyo arami talua ko dek puyuah jantan. Jadi, kalau ado puyuah dalam ladang maarami talua, Pak, jan Apak gaduah, tu puyuah jantan. Sambia maaram tu nyo imbau jo bininyo. Ibo wak mandanga apak puyuah maimbau bini ko. Siang malam tu, nan bini ko ndak pulang. Sampai talua ko manateh. Lah tumbuah bulunyo, lah batambah tinggi kakinyo, lah baraja lo nyo tabang. Batanyo nyo ka papanyo tadi, "Pa, awak caliak buruang balam, ado mamanyo, ado papanyo. Di awak ma mama awak, Pa?" "Itulah, Nak. Ama ngilang ndak tantu rimbo, mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari? Saba sajo, Nak, apa akan lai." Bu, lai tahu ibu kama induak puyuah tu? Mancari laki tu ciek lai iyo gata. Lah ado lakinyo, laki tu ciek lai. Itulah parangai induak puyuah. Jan ditiru itu ndak. Iko nan ambo ajak ko ibu-ibu muda nan sagadang anak ambo. Kalau nan gaek-gaek tu ndak baranak. Ya kan? Pak, oh Pak, kalau basuo dek Apak puyuah batino tu di ladang sawit, dabiah sajo. Bah itu, nyo gilo balaki panjang sajo. Lah dapek lo laki baru, hanyo tingga lo taluanyo jo laki lamo. Dapek lo laki baru ciek lai, nyo tingga lo taluanyo. Iya kan? Baa mambedanyo jo puyuah jantan, puyuah batino tu, Ustaz? Kalau puyuah bajantan, bunyinyo sarupo tadi. Atau puyuah jantan. Puyuah batino tu baa manandonyo, bunyinyo saketek sajo, tapi matonyo nyo kerdipkan ka puyuah jantan. Cer. Cer, iyo genit. Ah, itulah puyuah batino. Jan ditiru itulah. Carai sudah puaso, carai sudah hari rayo, ndak berkualitas iman awak salamo Ramadan. Malah menurun, mundur. Yang perlu saya sampaikan kepada anak-anakku, ibu-ibu muda, sekarang perbandingan laki-laki dan perempuan seluruh dunia sudah 1 banding 8. Salapan padusi, Pak, ciek laki-laki. A kama dicarian lakinyo nan tujuah? Cubolah tanyo ka Pak KUA. Iya kan? Ibu-ibu ko ndak lo amuah dimadu. Lai amuah dimadu, Bu? Ah, indak. Tu ndak balaki padusi tujuah urang. Ya. Jadi, teraniaya anak kita kalau kaum muslimin banyak kita mengerjakan yang tidak sesuai dengan judul pengajian kita, halal bihalal. Kalau ibu-ibu jan ditiru puyuah, apak-apak jan ditiru ayam jantan. Ayam jantan tu gagah, Pak. Kalau di Solok, itu di paranakan kini diatur pernikahannyo, pernikahan silang. Sehinggo ayam di Solok kini banyak kukuaknyo balenggek, ayam kukuak balenggek. Ku, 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 u, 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 u. Iya kan? Ayam jantan ko gagah, susuahnyo panjang, ranggahnyo merah, bulu rambai labek, bulu ikua bagaluang. Kukuaknyo tigo lenggek. Nyo santiang marayu, Pak. Paruiknyo sadang lapa, ayam jantan tu. Tapi nampak ayam batino nan bakilek bulu dinyo. Ndak nyo makan jaguang tu doh, Pak. Nyo umpan ayam batino ko. Ayam batino ko mandakek, ndak malapor ka Pak KUA no, ah, lah kawin se. Ndak nikah no, kawin se. Akhianyo batalua. Lai sayang ayam jantan ko ka ayam batino? Lai. Kutiko badan tu rancak, awak sadang batalua. Kalau lah mulai ayam batino maram, Pak, bia ayam di Dharmasraya, bia ayam di Sijunjuang, bia ayam di Sawahlunto. Itu kan ciek kabupaten dulu tu. Kabupaten Sawahlunto, Sijunjuang. Kini lah dibagi tigo. Kota Sawahlunto, Kabupaten Sijunjuang, Kabupaten Dharmasraya. Ayam jantan di tigo kabupaten tu samo saparangainyo. Asa lah maram bininyo, Pak, ndak ado nyo caliak tu doh lai. Apo lai ka maagiah balanjo. Iya kan? Ba mangko ndak pulangnyo lai, Pak Ustaz? Ayam maram ko lah baamo. Bulu lah tangga. Badan lah kuruih, ndak katuju dinyo lai. Iya kan? Anyo aramilah talua ko 20 butir sorang. 21 ari manateh. Sampai kaum muslimin yang terhormat, anak tadi lah baraja lo mangakeh. Nyo tanyoan, "Papa awak ma, Ma?" "Papa ang bialah mama cari," cek. Salamo mama maram nyo ndak pulang-pulang. Iya kan? Basuo di Sungai Rumbai lakinyo kan. Ah, kecek ayam batino ko, "Da, pulanglah Uda baliak. Ambo ndak ado mandandam ka Uda. Anak awak rancak-rancak 20 ikua, Da. Nan jantan ganteng-ganteng sarupo Uda. Pulang Uda baliak, kito kakehan anak baduo, yo Da. Rancak jo cukuik anak awak ko, ado papanyo, ado mamanyo. Walaupun salamo maram balanjo ndak ado, ambo ndak mandandam ka Uda doh. Pulanglah Uda baliak," cek. Lai amuah ayam jantan ko pulang? Satau ambo indak doh, Pak. Nyo bae pantun rabab pasisia. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo-manjo juo, Diak, Uda lah babini di Palangki, cek. Patuiklah nyo ilang di Dharmasraya ko, lah lapeh ka Palangki. Ah, itulah parangai ayam jantan, Bapak. Jan Apak tiru itu ndak. Lai tadanga dek Apak doh. Taniayo anak awak dinyo, 20 ikua anak disuruah se bini mangakehan. Tu mangko ayam jantan ko, Pak Sekda, tiok ari rayo nyo dabiah dek urang. Nyo kalio dek urang, nyo goreng, nyo gilo babini se. Lai ado batino nan bakilek bulu, nyo gareseh. Cir. Cir. Abih ko lah maram nyo tingga. Bu! Lai ndak lalok, Ibu? Jan ditiru barumah tanggo sarupo itiak. Baa itiak, Ustaz? Itiak ko, Pak, kalau 20 nan batino, atau duo jantan tu nyo, Pak. Jadi, itiak ko banyak bini, 10 sorang bininyo. Kalau didanga bunyi itiak ko, Pak, bunyinyo Ndak picayo awak nyo babini 10. Babunyi se ndak pandai. Itu se bunyinyo tu, yo. Bajalan lambek, maiko-iko tu. Pitageh. Lah sudah bininyo nan 10 ko batalua, batanyolah apak itiak ko ka bininyo, "Diak." "Iyo, Bang." "Alah sudah batalua?" "Alah." "Bara talua awak?" "Ambo 10, Bang." Nyo tanyo sadonyo ka 10 bininyo tu. Ado nan ngecek taluanyo 11, ado nan sambilan, ado nan lapan. "Aram lah yo, arami lah yo, Diak. Maram lah lai. Baiko ndak manateh talua tu." Rupo itiak batino ko palawan ka lakinyo kasadonyo. Iyo kan? Ndak ado nan patuah sorangnyo. Padiah ikua den maajan talua, adennyo ang suruah maram. Waang lo lah maram lai, cek. Jadi, itiak batino ko, Pak, nyo lawan se lakinyo. Itiak jantan tu ndak amuah lo dikendalian mode itu tu. Tadi mah dapek aka dinyo, nyo sarayoan ka induak ayam. "Yam, iyo, amuah ndak maarami talua bini ambo?" cek. "Bara ambo diagiah fee," kecek ayam. "Ai, beko diparetongan beko," cek. Anyo aramilah di ayam talua itiak ko. Lai manateh 21 ari? Indak. Bara mangko manateh? 27 ari, karano talua itiak ko taba. Lah manateh talua ko, lamo induak ayam tamanuang mancaliak. Ba mangko tamanuang, anak balain bantuaknyo dari awak. Tibo induak ayam dari Solok Muaro Paneh. A kecek induak ayam nan baru tibo ko, "Wah, tamanuang, Kak. Dek awak cotok awak runciang, dinyo picak." Dicubo maaja anak ko mangakeh, nyo masuak aia. Lah tipih kuku mangakeh, lah modong cotok mancotok, anak baranang masuak aia. Itulah nasib ayam baranak itiak. Itiak jantan jo itiak batino ndak mau tahu jo anak tadi, padahal itu tanggung jawabnya, amanah yang dipikulnya. Lamo-lamo anak itiak ko gadang, bujang, gadih, apak itiak jo induak itiak gaek, tapi ndak ado ka maurus. Mangko ndak diurus jadi anaknyo tadi. Anaknyo ndak tahu jo inyo, nan maarami anaknyo tadi, ayam. Ah, itulah sababnyo, Pak, itiak ko lah gaek, nyo dabiah di urang, nyo gulai ijau. Jadi, apak kalau ingin lo nyo gulai ijau di anak lah gaek, ah, sio-siolah anak sarupo itiak ko. Itu sejarahnyo itiak di gulai ijau ko, Pak. Kemudian, tirulah barumah tanggo sarupo balam. Baa balam, Pak Ustaz? Balam tu kabatulan taluanyo duo, tapi nyo ndak KB tu doh. Kabatulan. Kalau lah maram malam batino tu, Bu, ah, nan jantan siko lalok. Baiko balam batino ko lah 10 ari maram, taraso ka buang aia, paruik lapa, ka mangirai bulu, suaminyo ado di lakang. Nyo tingga maimbau sajo. Aden ka maaia. Anyo gantian dek bini, dek lakinyo. Nyo tabang. Ah, lakinyo lo maram 10 ari. Lah salasai nyo makan, mangirai bulu, lah lapeh panek-paneknyo, nyo inggok lo siko. Abih ko lakinyo babisiak lo ka inyo, "Diak, uda ka taji." Anyo gantian, amaram lo nyo sahari lai. Manateh. Talua lah manateh, baraja nyo maaja anaknyo tabang baganti-ganti. A makanan nan nyo agiah dahulu, balatuang, Pak. Bagi anak balam nan alun tumbuah bulunyo, nan alun basayok, tu alun bisa diagiahan padi. Induak balam tahu tu jo apak balam tu, nyo agiahan balatuang. Ado bangkai, Pak, baulek, inggok langau tu, talua langau tu jadi balatuang, putiah-putiahnyo. Itu dek balam lamak nah tu. Jo itu anaknyo nyo agiah makan. Samo jo awak, Pak. Rato-rato awak kan lamak kalio jariang. Pi lai ado anak bayi diagiah kalio jariang? Ndak. Beko lah tumbuah sayok anaknyo tu, nyo baraja tabang tu diaja dek induak jo ayah. Jadi anak balam tu gagah, Bu. Paruahnyo jo kukunyo samo jo urek siriah, merah. Bulu kuduaknyo rintiak-rintiak, rancak. Bunyinyo bagayo, turgu tu, tu, tu. Kenapa? Karena ayah dan ibunyo saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak. Sama-sama mereka itu memikirkan anak-anak mereka, maka mereka membina rumah tangga itu dalam bahasa agama. Supayo bisa sarupo balam tu, ibu-ibu mudo yo, tirulah urang lapau. Urang lapau kan suko urang duduak di lapau. Urang lapau minum-minum ko, apo mangko suko urang duduak-duduak di lapau tu? Urang lapau ko muluiknyo tu rancak ka urang nan datang. Da, duduak awak di lapau tu. Buek Da. Kopi ginseng atau teh talua tapai? Lah nyo buek no itu, sadang makan itu, nyo ado kacang tojin saboto, iko kacang tojin dari Sungai Rumbai ko. Banyak saladerinyo jo bawang gorengnyo. Makanlah Da, cek. Dek ari ujan-ujan salamo iko, lah 2 jam mak duduak sinan, Da, ka babuek mi abuih, cek. Atau mangko betah laki-laki duduak di lapau. Itu nan ka ibu tiru, kalau suami pulang. Tiru urang lapau tu. Iya kan? Kalau ujan model ko ari ya, angekan aia untuak mandi dinyo. Kalau ndak ado aia nan sarupo di hotel tu, angekan. Asiangan anduak nan barasiah. Awak lah dahulu mandi dari inyo, katiak lah diagiah Rexona, gigi lah digosok. Inyo sudah mandi, kopi talatak di ateh meja. Da, Uda ka minum kopi dulu. Sudah Isya awak capek lalok, jan duduak jo. Da, lalok awak lai. Kalau co itu ibu-ibu ka suami, ndak ka tatinggaan ibu dinyo. Iko suami pulang, kama tadi, lamo na pulang. Hanyo pai baliak. Dimanjakan suami tu. Samo jo urang Pariaman maliaro baruak. Apo mangko patuah baruak tu ka urang Pariaman, Pak? Nyo pagi-pagi nyo agiah Supradin talua baruak tu. Beko tangah ari nyo uruik jo minyak GPU. Suami ibu ndak karana beda jo itu tu. Ya kan? Asa sanang atinyo, cukuik saleronyo, itu para jamaah. Ndak ado nan barek karajo ciek jadinyo. Jadi, kalau kekal pergaulan kita sampai kita tua-tua, anak kita akan betah di rumah. Nan disabuik dek Pak Wali Nagari tadi, Pak, kenapa banyak anak sekarang narkoba? Banyak penyebabnya, karena orang tuanya broken home. Ndak tantu nan ka nyo pacik di rumah, ancau ka birau se. Ya kan? Nan bundak manjadi karuah. Orang tuanya ndak pernah bermanis-manisan keduanya. Ya kan? Kecek lado, lado nan padeh, kecek garam, garam nan asin. Anak-anak mencari jalan keluar. ado nan terlibat LGBT-nyo, ado mengganja, ado menghirup lem, ya kan? Ada dibawa oleh teman judi online, ya kan? Ini penyakit sekarang ini sudah merebak ke kampung-kampung. Makanya, ayah dan bunda, betapapun sibuknya anak-anak dalam usia sekolah, siswa dan mahasiswa perlu diperhatikan. Urang kan banyak mancari bini karajo, Pak. Buliah jan payah nah awak mancari bini karajo, awak karajo. Itu anak kurang terperhatikan. Iya kan? Ado plus minusnya. Plusnya, manggaji duo. Minusnya, anak kaum muslimin banyak ndak dapek kasih sayang. Labiah-labiah kalau ibu karajo di bank. Di bank ibu karajo, kalau abih bulan tu, jam 2 ke pulang malam. Bilo ka sobok jo anak? Iya kan? Ibu-ibu ko kalau bakarajo manuruik ambo, ndak ado nan ka sarancak jadi guru lai. Salambek-lambeknyo pukua 5 lah tibo di rumah. Iya kan? Nah, awak dapek tu tunjangan sertifikasi. Iya kan? Maaja sampai jam 5, jam 5 lah tibo di rumah. Kini banyak urang mancari bini guru, Pak. Ba mangko guru ko bini dipiliah? Guru ko, Pak, sangat berhasil mendidik anak. A nan nyo aja di sekolah ka anaknyo di sekolah, nyo aja lo ka anaknyo di rumah. Sejarah mengungkapkan begitu, Pak. Ki Hajar Dewantara, bapak pendidikan itu, itu ibunya guru. Bapak Azwar Anas, gubernur dan menteri selama beliau bergabung dengan Pak Harto, tu nyo tangkek sajo jadi menteri taruih. Sia amaknyo? Guru. Nan katigo, Pak, guru ko SK-nyo mudah digadaian di bank. Ado lo pantunnyo dinyo, ka Lumbuak jo Balai Baru, sasimpang jalan ka Kuranji, ka kida jalan ka Siteba. Bialah agak gapuak asa lai guru, abih bulan manarimo gaji, dapek mangkredit oto Innova, cek. Jadi, anak-anak ambo, ibu-ibu muda, nan guru atau rancak profesi. Di bank yo gadangnyo gaji, pi abih bulan pulang tangah malam. Iya kan? Ah, suami baa? Iya kan? Jadi, banyak kaitannya di dalam agama ini. Perubahan-perubahan kepada yang baik itulah yang membawa kita mendapat ridha Allah. Cubolah kana, Pak, kutiko awak nikah jo ibu, a doa urang tuo awak. Ya Allah, anak saya yang baru menikah ini, berkahilah rumah tangganya, ya Allah. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo itu jo suaminyo nanti, ya Allah. Atu doa urang gaek awak. Dan jangan ada anak-anak saya, ibu-ibu muda ini, mengatakan menyesal. Ndeh, manyasa den balaki uda dah. Jan. Itu maupek awak ka Allah. Kenapa bisa kita menikah dengan suami kita yang sekarang itu? Itu karena sudah izin Allah. Di samping ada kekurangannya, lihat kelebihannya. Jangan kekurangannya saja yang diperhatikan. Ya kan? Banyak dalam dirinya kebaikan. Kalau engkau sabar, kebaikan itu akan keluar. Ya kan? Ada suatu perangainya ndak yang kamu sukai, tapi banyak nanti tingkah lakunya akan menyenangkan hatimu. Jadi, anak-anak ambo nan laki-laki, apak-apak muda, ya kan, bahagialah terus berumah tangga. Nyo takana bini ko kalau lah mati, Pak. Nan takana nan elok se lah sarupo ambo kini ko. Ndak takana nan buruak lah nan elok. Itulah, bapak-bapak, kajian kito malam kini. Kalau ado nan salah, tu dari ambo sadonyo. Nan bana dari Allah. Kalau ado parasaan apak ibu tasingguang dek lidah ambo, ambo mohon maaf lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Buliah ambo bapantun ciek lai? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua, Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi jamaah ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrum minallahi wa fathun qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.